il m'est arrivé une singulière aventure. Je me suis aperçu que je m'étais imposé une vie que je n'aime pas. Quand mériterai-je le bonheur? Ceux qui suivent ma pensée ont le droit de me demander compte des stades par où elle est passée. Ce que j'appelle Lorraine, ce que je désire sous le nom de Lorraine, n'est peut-être qu'un sentiment très vif de mes limites. Ce n'est point aisément que j'ai aimé la Lorraine. À 10 ans, à 20 ans, à 30 ans, je m'y tenais pour un exilé. Je sentais des aspirations n'importe où. D'abord vers Paris, vers l'Italie, vers l'Espagne. Je n'ai pas cessé de désirer l'Orient. À l'usage, j'ai vu que je n'aimais dans ces pays-là que la terre des morts, des cimetières, des rêveries, le lieu des rêves et du mystère. Dans le même moment, je comprenais qu'il faut toujours rabattre de nos velléités, de nos chimères, de nos bouffées. Je me sentais commandé, retenu, captif. Commandé par qui? Captif de quoi? De mon hérédité, de ma nature. Où donc est le paysage qui prévoit l'attente confuse qu'il y a dans notre cœur? Ce pays est ailleurs. J'ai marché vers l'horizon pour saisir quelque chose qui n'y existe pas. J'ai fait des efforts bien conçus en vue d'habiter un jour un palais de délices parfaitement chimérique. Les livres. Il n'en demeure pas de satisfaisant. Le meilleur demeurera toujours en nous-mêmes. Des mots ne peuvent ramener à la surface de nos êtres ces grandes chaleurs d'enthousiasme et de lumière, en sorte que je n'ai de satisfaction constante qu'auprès de ce que je ne suis point fait pour comprendre. C'est un enfant miraculeux. J'aime aller à la source première de ses inspirations, dans les prairies moselanes où son âme s'est constituée, où la rivière et la douce lumière lorraine baignèrent d'abord ses rêves, jusqu'à ce qu'il émigra vers l'Italie romaine, qui devait lui donner les moyens d'exprimer son désir d'une beauté surnaturelle. Je n'ai pas l'amour des ténèbres. La nuit, d'heure en heure, j'attends l'aube. Ni même l'amour des jeux où s'en mêlent d'une manière énigmatique les rayons et les ombres. J'aime une calme lumière épandue dans la plaine comme un regard auquel rien ne peut se dérober. Voilà mon appel, ma patrie. Que ne puis-je tirer tous les mystères en pleine lumière? Le monde n'est qu'un phénomène cérébral, une grande fantasmagorie, une illusion produite par la structure de l'esprit et à laquelle rien dans le dehors ne correspond. Des formules ne donnent rien, on ne les comprend pas, on les répète comme un algèbre, on se sert des mêmes mots. C'est qu'aucun des mots des formules ne contient rien, l'ineffable. En automne, la colline est bleue sous un grand ciel ardoisé, dans une atmosphère pénétrée par une douce lumière d'un jaune mirabelle. J'aime y monter par les jours dorés de septembre et me réjouir là-haut du silence, des heures unies, d'un ciel immense où glissent les nuages et d'un vent perpétuel qui nous frappe de sa masse. Ici, nous éprouvons soudain le besoin de briser de chétives entraves pour nous épanouir à plus de lumière. De tels espaces sont des puissances comme la beauté ou le génie. Il y a des lieux où souffle l'esprit.
Je me suis morcelé en un grand nombre d'âmes. Aucune n'est une âme de défiance. Elles se donnent à tous les sentiments qui les traversent. Les unes vont à l'église, les autres au mauvais lieu. Je ne déteste pas que des parties de moi s'abaissent quelquefois. Il y a un plaisir mystique à contempler, du bas de l'humiliation, la vertu qu'on est digne d'atteindre. Parce que je manque de générosité, mon cœur ne sert qu'à m'empoisonner. J'ai vu mon jardin en friche comme une tombe abandonnée. Ces dessins comme ces tableaux sont le paysage non tel qu'on le voit, mais tel qu'on en garde le souvenir. Il n'a jamais fait que des aubes et des crépuscules, jamais de pleine lumière. Qu'il y a de l'amour à l'origine de ce goût, de cette science de Claude pour la nature. Voilà mes sources, ce sont les siennes. Rien d'autre que mon tort m'a vidé l'univers et ma vie. Mes tristesses, qui empoisonnèrent tant d'esprits, m'empoisonnent elles-mêmes, quand elles ont perdu leur lyrisme, qui faisait l'illusion de la vie, et que je les retrouve figées, toutes mortes, comme des notations de malades ou de fous, dans mes sombres cahiers, où jamais le soleil léger ne rentre. Rien ne me commandait. Je me suis donné ce fatalisme. Les morts me commandent. Voilà où il en est venu l'homme libre. Eh bien, il n'a jamais voulu que se retrouver. La vie n'a pas de sens. Je sais même que chaque jour elle devient plus absurde. Se soumettre à toutes les illusions et les connaître nettement comme illusions, voilà notre rôle. Ne vouloir que des possessions éternelles et nous comprendre comme une série d'états successifs. De quelque point de vue qu'on le considère, l'univers et notre expérience sont des tumultes insensés. Il est probable que ma raison d'être sera toujours plus d'observateur et d'analyste que d'acteur. Je vous disais qu'une des tristesses de ma vie, ou si vous voulez, une des puissances qu'on acquiert avec les années, c'est de connaître ses limites. Et cette connaissance, je la dis une tristesse, parce qu'à tant d'isolement, elle ajoute le pire. Nous voyons isolés à jamais, isolés nécessairement de ce que nous avons tant désiré. Eh bien, une de mes limites, c'est que je ne serai pas un héros. Je serai peut-être 36 autres choses, mais enfin, pas un héros. Je vois comment mes facultés me bornent et comment ma destinée me bornera. Je vois ce qu'il y a de chimérique dans mes rêves. À 20 ans, je ne savais pas cela. À mesure qu'on avance vers le but de sa vie, les impénétrables obscurités qu'elle nous présentait quand nous avions 20 ans, et où nous logions dans nos rêves, se dissipent. Mes rapports avec le monde sont beaucoup moins nombreux que je ne l'imaginais quand je rêvais le pouvoir, la gloire et les femmes. J'ai achevé ma matinée en allant au cimetière de Charmes causer avec mes parents. Leur tombe me rappelle que mon grand-père est mort à 62 ans et tous les miens, en moyenne, à cet âge. Elles m'avertissent qu'il est temps que je règle mes affaires. J'y respirais les 4 jardins éphémères d'Aigues-Mortes, des Borromées, de Tolède et de Loronte, et maintenant, j'aspire au paradis éternel que l'autre rive du fleuve cache au milieu de ses flamboiements. Je vous serre la main.